Hika ah pumhnak ah a rak chuak khomi zumtu u le nau nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Baibal ca ka rak rel lai i cu a dih tikah ka hin hramthawk thlacam PCC kan kawh lai. Cun kan caan kha kan khan kan kal te ko lai. Bulletin khi ka hin an ṭial dih ko i cucun Viber zong an in kuat hna i bulletin kha keimah nih ka hin zeihmanh ka thanh ti lai lo. A dihlak khan a duh Viber zong an thlah ko caah khan khakha rak i zoh cio u law ti kha van in sawm tak hna ka duhmi si. Nihin zing ka thawhka te ah khan pakhat te ka thinlung ah um ngaimi cu Saya No Mang nih khan ca a ṭial i COVID-19 ruangah timi te khi a ṭial, tlang hnih te a ṭial. COVID-19 ruangah hin a hrin ṭhan taktakmi nih cun biakinn hi an ngai i Pathian thangṭhatnak hmun kal hi an ngai i vai ah biakinn hi a ngaih in an ngai a ti. Nain a hrin ṭhan taktak ve lomi hna cun thinlung nunnak tak i a hrin ṭhan ve lomi hna cun hna caah cun pumh huam lonak ah an hman thai ee tiah a ti. Cucu bia ka theih tikah ah ya hi ka ti le ka thinlung a ka tongh ngai. A hmaan bak ti cu zakhat ah zakhat ka chim lo nain ka lung cu a tling taktak. Tuchun ah hi tluk in hi zat minung nan chuah khawhmi hi lawmh a um tuk. Bawipa nan duh ruang hrimhrim ah nunnak thlarau he pehtlaihnak nan nei nan nei taktak caah a si ko ti kha cu bia hmang tein thazaang van in pek ta hna ka duhmi si. Bible cathiang ka han ka rak rel lai i hlasatu PCC kha ka han rak ra law thlacamnak na kan neih piak te lai. Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan rak huah hnga? A tang deuh ah kan ral nih hrawh awkah a kan siang lotu a kan siang lotu Bawipa kha lawm ko u sih. Rap chiahtu pa rap in a luatmi va bantuk in kan luat. Rap cu a hrawh i kannih cu kan luat. Bawmhnak kan hmuhnak cu Bawipa sinin a si. Amah cu van le vawlei a sertu a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thluachuahnak in pekpiak ko seh. Hramthawk ca thlacamnak si lai. Thla kan cam hna la. Hallelujah, hallelujah, nangmi kan biak kan Pathian na hmai sibik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, zarkhat chung kan um kan kalnak hmun cio ah Bawipa nangmah nih damnak na kan pek i tuzing caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat khawh dingin caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan caah Bawipa na sinah lawmnak bia kan chim. Bawipa, kan pum hram kan thawk cang lai. Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa kan telpi law Bawipa onglan in nangman thangṭhattu siseh, Bawipa na tlang thiang ah rak chuahmi si hna seh, Bawipa na Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi ko. Bawipa kan pum hram kan thawk cang lai, thangṭhatnak hla nangmah kan thangṭhatnak ding siseh, na biathiang in siseh, Bawipa, hallelujah. Minung sunparnak si lo nangmah na sunparnak tu ah si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran, kan nun, kan can, kan zeizong vialte Bawipa, nangmah na kut thiang chungah kan i chan ṭhan i thihnak kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lunglawm te thla kan cam nungmi kan Pathian. Amen. Tucaan ah cun kan zate kan ṭhutnak hmun in kan rak dir hna lai le zumtu mi hna kan sa ahcun Bawipa thangṭhat hi zeitik caan poah a nuam i harsatnak caan zong ah nuam, lawmh caan zong ah nuam. Bawipa thangṭhat a nuam tin thangṭhatnak hla in rak peh hna lai. Bawipa. khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dum le khuari hna nih khin na thil ti khawh nak kha an langhter ko. Fing le tlang le Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung va te aw dawh ka theih hna. Tlang sang cung i khua le ram ka vun cuan i tiva te le thlizil thawng ka theih hna. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuar hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phurh i sualnak chungin ka luatnak kha a thi. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmai ah kun in ka biak lai. Pathian a lianngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thir bu in kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, kan ningzak ah kan chiatnak kalnak ding Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭingṭang le hla dawr in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir bu in kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, ka ningzak ah kan chiatnak kaltak ding Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Kan zate kan ṭhu hna lai. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu zong a zarh thumnak rianṭuannak kong theihtlei tete mu theih dingmi pawl zei a si timi cawnnak kan rak peh ṭhan rih lai. A zarh a luan ciami zarh hnih chungah khan federal timi US cozah pi nih zei lo dah rian a ṭuanmi hna caah a sermi si timi pawl kan zoh. E atu ni kan zoh dingmi cu zeidah si lai ti cun amah company level in zeidah si lai, zei pawl dah an ngeih hei ti pawl kha mu a tanglei kan ṭum thluahmah lai. Tu cu company lei he pehtlai in hire tikah zei bantuk dah na theih a haumi si timi pawl kha zohnak kan rak ngei lai. Ka zawn ah hin kan zarh kan cawnmi cu EEOC kong he khan si. EEOC tangah zei law pawl dah um, law tampi a um ummi lakah ka zawn hin kan zohmi cu Title 7 a si. Mah ti cun age discrimination, mah ti in cun velo age ADA kan ti i American with Disability Act timi kha kan rak zoh te. Atu cu ka don hin part time, full time hi te seasonal, non exempt timi pawl hi zeidah si timi kha a theimi zong tampi nan um ko lai nain a thei lomi zong nan um kho men. Cucaah ka don hin kan rak zoh ti hna lai i mah na theih sia khan cun rian na sok tikah khan aw mah hi full time a si ka don benefit ka ngei la ma zeidah si lai timi kha ka na rak i fiang lai. Okay, hramthoknak bik ah rak chim tak duhmi cu employee company pakhat na kal tikah khin classification an ngeih dih hna lai. E kal a hramthok bik zarhkhat na kan rak zohmi FSLA timi Fair Standard Labor Act timi ah khan zei si ti si ahcun a lo tama pawl kha te rianṭuanmi pawl kha non exempt lo le exempt employee tiin khan a ṭhen hna. A ṭhen mah din cun mah ah khan zei bantuk minung kha dah, zei bantuk employee kha dah maw rianṭuanmi kha dah overtime pay a hmuh kho, mah din cun minimum wage a ngei timi pawl kha ka lawn hin a zoh. Ka lawn hin non exempt timi cu atu tam deuh in kan theih cun hourly timi khi a si. Hourly ti kha si i nazi te min lahkhah kha an i pek hna. Lahkhah kha pek a si i mah lahkhah tu kha cu minimum wage na te ka cun company pakhat le pakhat i lan duh ah khin tangka khi tam deuh zong khin vai lo lahkhah khi pekmi zong kha um kho men. Mah kha a si. Mah din cun annih hi nazi te min khan lahkhah an hmu. Nazi team khan lahkhah an hmu i Nazi Fair Standard Labor Act timi nih khan work week timi cawn nikhat ni zarhpini karlak ah hin Nazi 40 chung a ṭuan lai timi a rak chiahmi um te. Mah a chiah hnu in a lonh po sia khan cun overtime pay a hmu khomi kha an si, non exempt timi kha. Exempt man si, non exempt an ti hna ahcun hourly ni si cun na lahkhah kha nazi tem pek mi ni sia khan cun hourly si timi kha maw i theih ding kha si te lai. Di in cun exempt employee pawl cu zeidah an si ti si ahcun annih cu nazi tem tem nakin cun kum khat ah lahkhah zeizah dah na ngah lai timi khan vai lo an khiahmi kha si. E vai lo mah example cu rian an ṭuan tikah khan nazi overtime pay an hmu kho lo. Zeitluk in zarhkhat ah nazi 40 zong 40 cung zong va ṭuan ko hna seh, nazi tem na 80 zong va ṭuan ko hna seh, an busy tuk ahcun muma khan overtime pay khan hmu lai lo. Kum khat ah thong 50 na ngah lai an ti si ahcun mah thong 50 te khan zarhkhat khan an ṭhen lai ma zarhhnih an ṭhen lai te bantuk khan lahkhah kha an ngah mi kha sala. E ka zawn ah hin a tampi cu um ko natein mah kha a muru bik aa dannak bik si ka ti lama maw. Mah te khan rian an nan sok tikah khan exempt le non exempt timi kha um peng lai. Mah khan zei category dah ka si timi kha na theih ahcun zei bantuk benefit overtime pay ka ngah kho lo ma ngah kho lo timi zong kha na theih lai te. Cun ka zawn ah hin rian atu cu FSLA timi nih khan non exempt le exempt lawng khan a ṭhen. Natein company nih khan mah bantuk i khan i char in khan employee pawl kha rianṭuanmi pawl kha classification ṭhennak te khan tuah ṭhan hna. Full time maw na si, silo le part time maw na si, silo le seasonal ma timi te kha company te nih khan min te zong an ngeihmi kha um men lai nate a tampi nih cun regular le part time ti bantuk khan an hman tawn hna. Kalnak khin vai lo zei si ti si ahcun regular le part time pawl khi aa dannak cu regular pawl cu atu FSLA nih a timi nazi 40 chung nazi a khiahmi a ṭuanmi pawl kha si hna. Full time pawl cu tam deuh cu 30 in 40 karlak a ṭuanmi khi vai lo full time te khin auh deuh kha si. Mah ti cun full time kha cu company nih benefit an na pekmi pawl hna khi nan co tin khawh dih ding khi si nan duh ahcun. Cun part time cu zei si ti si ahcun 40 nakin a tlawm deuh ṭuanmi, a cheu nih cun nazi kha 30 in a tlawm deuh ti khan timi zong kha an um. Mah FSLA nih a chiahmi nazi team rikhiak lak in khan an zoh e mah ti khan part time pawl cu nazi 40 nakin a tlawm deuh, 30 nakin a tlawm deuh ṭuanmi an si lai i an schedule khi full time bantukin mah ni mah ni na ṭuan la timi zong kha si kho lo men. Flexible an ti mu, a rem ning in a ṭuanmi zong khi an si kho men. Mah dih cun vai lo part time hi benefit khi a cheukhat company nih cun part time khi rak ṭuan hna seh ti bantuk khin benefit tete zong khi a pekmi hna zong khi um kho men nate khan full time bantuk pi khin a tling khin a pe hna lai lo. A cheu bang ma hei pek hna hnga. PTO hna si khan cun a cheu full time na si ahcun kum khat ah ni 13 na ngei kho ti sia khan cun part time sia khan cun na riat lawng ma na ngei la ti bantuk khin an ṭhenmi te kha um lai. Cucaah khan part time ma na sok full time mah nih cun benefit kha zeitindah ka ngeih ning si lai timi kha mah na category timi classification te nih khan an ṭhenmi tein na sokmi nih khan a ngeih lai. Mah nih cun temporary le contract le seasonal timi khi zei si ahcun temporary pawl khi company nih khin rian funak in cun full time siseh direct hire an tuah khawh hna lo sual tikah khan a rannak in a loh tuma pawl an har tikah khin an lak tawnmi hna kha si lo le vai lo mah can lawng a tuan lai timi khi a rikhiah mi an ngei. E a tampi temp agency in a lutmi khi zei si ti si ahcun temp agency khin company pakhat ah khin na va tuan ko hnga nate mah na va tuanmi kha anmah company minung khan na si lo, mah temp agency minung khan na si i anmah nih khan ka zawn tuan nih khan na chiah chungmi kha si a si i mah tikah khan mah company nih mah phi cu vai lo rikhi a ngeihmi si caah khan benefit zong kha na ngei lem lai lo, benefit kha na ngei lai lo ti khan kha si ko. Mah khan atu rian na va tuan tikah khan an timi ri an khiahmi caan na va tlin si ah khan cun atu full time ah ka kal la an ti tawn khi tu vai lo thla thum hna ma na tuan silo le thlali hna na tuan hnu ah company nih kan hire cang lai na ti tikah khan mah temporary in khan full time na kalnak kha si. Mah temporary na si tikah khan agency in company dang na va tuan so cun amah company minung na si lo tikah khan amah company amah minung bantukin khan vai lo an na bawm in khan khi an chawn biak kho lo. Amna bia piatana pakhat khat cang law anmah company HR sin zongah na kal kho lai lo, nangmah na agency sinah khan an na kuat peng lai. Mah tikah khan agency na luh sual si ah khan cun vai lo mah company ah ka tuan ti zongah khan agency in ka si timi te kha na theih lai e mah te nih khan benefit ka ngah lam ngah lo timi zong kha mu vai lo an theihter kho la. Mah ti cun contractor te khi si contractor khi direct zong khin hire khawh mi khi si company nih khan a ruang cu bana bia ti bantukin an busy caan hna sia khan cun slow la rian kha thla thum chung te project an ngeih mi ma um hnga ma um sia khan cun tuan tar an duh tikah khan ma khan khat caan tawi ti ca khan minung kha an hire khawh mi zong si mu. E a tam deuh cu mah hi cu benefit kha um tawn lo. Mah cun seasonal tiah khin an auh ning company le pakhat ne pakhat an auh ning zong khi aa dang kho men. Seasonal hi cu a tam deuh khi cu peak an ti i company pakhat na kum khat ah a busy bik caan a hlei bik ah Christmas ma va si hnga slow le Thanksgiving lai ma si hnga mu mah lai an busy bik caan na lio ah khin minung khi seasonal khin an hire tawn. A ruang cu mah lio kha rian a tam bik caan si ca khan mah seasonal khi ti bantuk rikhi a ngei ve mi si, rikhi a ngei ve mi si i company nih seasonal kan hire an ti tikah khan direct hire in company in an ka hire ko na ti zongah khan company minung kha va si ko hmanh law benefit na ngeih mi khi a tling la lo, company benefit khi na ngei dih lo kho men. Mah di in cun a caan a ri in khiah si ah khan cun rian in naa din ma a hauh lai silo le full time position kha full time in kan hire ko lai an ti khawh mi si. Mah ca khan rian na sok tikah seasonal khi tam deuh cu vai lo minung rak ra duh hna sa tiah khin bana bia fang hlei thum in an regular mu full time minung pawn thok sia cun fang hlei nga hna zong an thokter khawh men. A ruang cu a caan tawi ti tuan ding sak mu lem so in duh ca khan lah kha kha tam deuh kho men. Mah kha tikah khan rian nan sok tikah khan seasonal sima si lo timi te zong kha nan theih sia khan cun mah nih khan na rian kha caan sau mi sima si lo timi zong kha mu vai lo biakhiah khawhnak kha an bawmh lai. Ni cun independent contractor ka ti ko ma cu tampi cu a vu um tuanmi cu kan um tuk lo natein zei pawl dan si ti si ahcun an nih pawl he cu freelancer ti zong khin se. Kan nih Laimi chungah example ka chim si ahcun hmanthlak a thiam ngai mi tampi an um hna te. Mah bantuk pawl kha an thiammi skill pakhat te kha te company hna nih khan an hnarh si ah khan cun ti bantuk in khan kha hman an thlak piak kho la mah mah tik ni ah ti bantuk in khan contract khan tuah hnga nate an mah tein khan a schedule le velo independent contractor cu mah tein schedule le a rian tuan ning kha aa suimi kha si. Mah bantuk pawl kha independent contractor ti khan auhmi an si. Cun ka zawn hin rian kha va hire mi kha va sang sa te mah na hire hnu ah khan zeidah um ti si cun benefit le program le total rewards timi program kha an ngei hnga. Tamna cu benefit program ti zong khan va si ko hnga te. Ka zawn ah hin total rewards an ti tikah khin tangka lawng silong khin company nih tangka silo in an rianṭuan mi hna caah an rianṭuannak ah a tlamtlin le mah cun zeitin dah maw an lem soi khawh hna lai timi a dang tete bonus hei ti mas lo le a dang tete khi mu lemsoinak ca khin an tuah tawnmi khi si. E ka zawn ah hin total rewards ah khin base pay timi base pay timi cu nazi te ma ma zat na ngah lai silole exempt salary minung na si sia khan cung kum khat ah ma zat na ngah lai timi pawl kha mah tangah khin total rewards tangah khin aa tel. Mah ti cun holiday pay timi zong kha aa tel. Mah cun 401k ti pawl zong kha total rewards tangah khin aa tel mi si. Cun benefits pawl khi zei ti si ti si cun benefit khi statutory timi le voluntary timi kha si. Statutory timi kha cu law bak nih mah he cu pek hrim a hau timi pawl kha si. Kal khun example te vai lo pay stub khi example khi ka rak langhter. Statutory benefit zei pawl dah si ti si ahcun tax in khin an zuhmi khi si. Healthcare ruangah mah social security deduction pawl nan zoh tiah khin mah bantuk khi tax tampi an zuh hna khi mu mah pawl khi mah tangah khin an zuhmi hna si. A ruang cu law nih khan mah he cu zuh hrimhrim ding tin an lakmi pawl kha si. E mah cun voluntary benefits timi kha cu a cheukhat kha cu vai lo law nih maw kan regular a tuah mah he regulate a tuah mah he cu hman ding a si ko. Amah cu pek ding mah he company nih a offer si ah khan cun tihin tin offer lai ti bantuk hin vai lo a zohkhenh mi kha si e. Mah he na company nih khan a duh ahcun an pek khawh, duh ahcun pek lo khawh zong si. Example kan zoh si ahcun atu voluntary benefit pawl cu si si ahcun life insurance um si ahcun te life insurance cun credit union te lam cun leave timi FMLA timi kha cu tuan deuh kan chim bantuk in kan rak zoh bal cang mah silole military leave mah te pawl kha cu vai lo law bak nih khan amah company lawng nih silole law nih khan te tihin tihin na pek hna lai ti bantuk khin a vai lo a suaimi si. Mah ti cun time off to vote, American citizen na si si ahcun vote thlak um tikah khan vote kha thlak na duh si ah khan cun mah kha khun an na pek a hau. Natein mah hi pay kha si lem lai lo. Ti cun time off to serve in a jury ti kha si i vai lo citizen na si sia khan jury selection timi vai lo mah cu court lei he aa pehmi kha si ti bantuk kha an auh sual sia khan cun na kal sia cun company nih khan vai lo nangmah kha zei ka tila point zong khan na pe kho lo. Ruang cu law nih khan a hau mi si ti ruang ah khan mu. Ti cun adang mah pawl non regulated benefits ka ti mah he cu law nih na pek hrim hau ti cu ti cun na pek sia cun na ṭhing lai timi song khan company nih vai lo a minung caah an rianṭuannak ca ṭha deuh hnga tiin khan an suaimi kha si i zei si ti si ahcun time off without pay, PTO timi kha te e mah ti cun holiday pay, bereavement timi cu thihlonak chungkhar ton tikah zeitin in dah lahkhah pek si lai culole ni zeizah dah khunhel khawh si lai timi pawl kha mah benefits kha an pek tawnmi hna kha si lai. Mah cun maternity paternity leave timi kha a cheukhat company nih khan cun nu kha ti fa ngeih ruangah ma se fa pawl ruangah khan ti bantuk leave kha a pekmi kha um tawn. Pa zong kha bantuk fa ngeih khan ti bantuk kha paternity leave timi kha pek kha um tawn na ti khan require mi si lo. Company tha mi si ah khan cu mah bantuk zong kha an pek tawn hna i a cheukhat cu lahkhah tiang kha an pek hna na te cheukhat cu lahkhah zong khan pe lai lo. Mah benefit pawl kha rian na sok hlan ah khan ti na theih sia khan cun nangmah nih na sok ti khan mah hi ka ca ṭha ko ti bantuk kha mu vai lo decision kha bia khiahnak kha naa foih deuh lai e. Cun vai lo mah hi kum saupi tiang ka ṭuan duhnak company si maw si lo ti tiang kha mu bia khiah khawhnak he an bawmh lai ti ruahnak ngeih ca khan mah vial he ka rak share khawhmi kha si e. Atu ka chimmi pawl khi a cung vuan lawng te hin ka chimmi si. A thukpi kal cia khan cun ca tampi khi chim a haumi si caah khan a cung vuan deuh in khin ka kalmi si e. Vai lo ka hralhmi ti zong um kho men. Sihmanhsehlaw mah zat khi mah talte kan theih sia khan cun kan rian ṭuannak ah seh decision, informed decision timi kan theihmi in bia kan khiahnak khi maw a kan bawmh khawh deuh lai ti ruahnak he khan mah pawl ka rak share khawhmi kha siseh law a harmi sia cun om hai zarh lei ah caan kan Pathian nih lamak hruai sia cun kan pe ṭhan te lai. Thangṭhatnak le sa ding dir khomi an rak dir hna la. Na kan kawh thawngka Bawipa ka thei cang, na kan dawtnak ka chim. Tuzing Tuzing kan rel dingmi cu Luka thawngṭha relnak pakua si lai a hme pahra in 17 si lai i a dih tikah Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zate rel ṭi hna u sih. Lamkaltu hna cu an ra tlung i an tuahmi vialte kha Jesuh cu an chimh dih. An sinah a kalpi hna i amah lawng tein Bethsaida timi khua ah khan a kal. Cu thawng cu mi zapi nih khan an theih tikah an zulh. A rak lawmh hna i Pathian Pennak kong kha a rak chimh hna i damnak a herhmi kha a damter hna. Nitlak aa timh tikah khin peh 12 kha a sinah cun an ra. Mi zapi hi kalter hna law hika thongkhua hna lo hin rawl an riahnak kawl awkah kal hna seh. Zeicahtiah kan umnak hmun hi mi um lonak hmun a si ṭung, an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a rak thawh hna i, Nanmah nih tah ei awk cu nan pek ko hna, tiah a ti. Annih nih kan ngeihmi cu a dihlak ah changreu hlum nga le nga pahnih pei a si ko cu. Mi zapi caah hin rawl cawk fial maw na kan duh, an ti. Cuka cu upa 5000 hrawng an si. Jesuh nih a zultu hna cu mi kha 50 hrawng duahmah in a bu a bu in ṭhutter hna u, tiah a ti hna. Cu bantuk cun a zultu hna nih cun an tuah i an dihlak in an ṭhutter hna. Jesuh nih changreu hlum nga le nga pahnih cu a lak hna i vanlei a zoh i Pathian kha a lawmh hnuah a chang mizapi phawt awkah khan a zultu kha a pek hna. An dihlak in an ei i an khim dih. An hnamhmi cu a zultu hna nih khan an khawmh i bawm 12 khat a si. Vancung khua ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thawngthanhnak kan rak pe lai i hmasabik ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah rak chuak khomi zumtu nan dihlak cungah tampi kan i lawm. Ṭhutdan hi 250 hrawng kan chiah nain 250 lawng si rua kan tum lai lo ti rua ah pum lo i a ummi nan um sul lai ti kan phang i kan biakinn hi 2000 tlum si i cozah ning in cozah nih nawl a kan pek ning ah 50% capacity ti si i 50 cu 1000 tiang kan pum kho tinak si. Cucaah cun biakinn inn le ṭhutnak kan tlum lai lo timi phan ruangah pum lo in rak um sawh hlah ti kha online i tu i a kan zohmi a hnu i zoh te dingmi zong kan sawm hna i biakinn rak ra u, ṭhutnak a herh ning in kan tuah ko lai, 1000 tiang kan pum kho ko ti te kha van thanh hmasa ka duh. Tuchun hi hmun dang ka dang kan pumpi mi nan sin zaangfahnak tein na kan dirpiak ta law hmun dang kan pumpi mi ka hin Bowling Green lei in Pu Than Bik naite ka kan chungtel nih mual a kan liam tak mi an u si, tampi kan alawm. Lunglawmhnak nizan ah chungkhar thar kan dirhpiaktu hna hika hin Pa Ceu Lian Thang le Lily Par ṭhitumnak ka hin tluang tein kan neih piak khawh i kan lawm ti kha van chim kan duh. Cun a dangdang ka hin Thun Thun le Lily zong nizan ah chungkhar thar an dirh ti kan theih i chungkhar thar a dirhmi hna nan dihlak Khrihfabu nih kan lawmhpi hna ti kha kan van langhter duh. Cun lunglawmhnak ṭhiamṭhiam mino kan mino hna minung 40 hrawng camp ah an kal i khakha ka hmun ah atu lio zawtnak lio si nain kan mino hna dang tein Pathian lei cawnpiaknak kha caan an hmang kho hna i kan lawm. Ka hin cawnpiaktu zong Sailo Thang le kan pastor Van Ṭha Kam Thang an si. Anmah nih zan zong an riahpi hna. Zan thum reng lo khakha chun he zan he cawnpiaknak an ning hna i kan lawm taktak tluang tein program an hmang kho. Nizan ah an hong tlung dih hna i tampi kan lawm tikah Sailo Thang zong va dir ta selaw sia van zong an um maw cawnpiaktu kutbeng piak ta hna usulaw kan mino hna kan thei bantukin atu lio ah kan mino hna cawnpiak nak tluk i a biapi mi um lo i hi bantuk i ṭha tein kan cawnpiak khawh lengmang mi hi kan nih caah hmailei kan future caah hi kan biakinn pi a himnak ding kha a biapi cem si. Cucaah an cung kan lawm tuk ti kha van langhter kan duh. A kalmi kan nau le nan cung zong kan lawm, a buaipitu hruaitu hna zong nan cungah kan lawm ti kha van langhter kan duh. Nizan ah consultation kan Khrihfabu hi kum 20 kan tling cang i kan i hruai ning, kan i pum ning, kan mission ṭuannak siseh, kan phaisa hman ning zeizong vialte zoh ṭhan kan hau ti si i ka hin office lei nih siaherhnak taktak he kan Khrihfabu chungah anih anih tiah sawmnak an pek hna i sawm nan si. Nizan zing pahran zan lei 4 tiang kan Khrihfabu kong siaherhnak taktak he ceih si. Nizan ah rak chuak khomi kan pa le kan nu le nan dihlak cung an lawm ti kha chim kan duh. Nizan in kan ceihmi kha biakhiahnak a si lo nain kan Khrihfabu kan kong kan ceih tik khan hi ruahnak tampi khuakhannak tampi a kan bawm ding si caah tampi kan lawm ti kha van chim kan duh i kan tawlreltu kan staff te kan pastor te cung zongah tampi kan lawm ti kha van chim kan duh. Hmailei zongah hi bantuk hi hin a biapi lo ah kan ruah i kai te le herh lo ti bantuk ruahnak kan neimi a poi ngai te kan ruah i hi bantuk caan ah hin cun Khrihfabu zawn ruahnak nan ngei cun chuak hram ko ti kha tel khawh zuam cio hram u ti kha sawm ka van duh chap hna. A ra laimi zarh niruk ni hi nubu pumh si lai. Nubu hi thlakhat ah voi hnih pum ding si. Kan nu le hmaizarh ra laimi zarh niruk ni zanlei 6 ah pumnak an ngei lai. Cu di ah solfa cawnnak zong kan ngei lai ti si ka hin kan OS nih solfa an cawnpiak pah hna lai. Solfa thiam a herh ngai. Cucaah cun kan nu le lawng zong salom pa le zong pum khawh si ko rua ti ka ruah. Nu pum ah khan ai men mi paoh niruk ni kan nu le pumpi hna usih ti kha kan sawm hna. Zanlei 6 salai thawng ṭha chimtu zong kha kai kan pastor Thawng Lian si lai ti kha van than kan duh. Thla khat a voi hnih si lai caah an man in than ṭhan lengmang te lai pum caan kha. Tuchun pum di ah worship committee tawite kan caan hman ning kong siseh kha kha tonnak um ta lai i worship committee ai telmi vialte zaangfahnak tein tan ta ding kha kan van thanh hna. COVID zawtnak atu hi Marion County zong ah a karh lei cu sinan a karh tuk an ti tikah 0.98 a karh ning hi 0.98 a karh ti si active case kha. E umzia cu a dangdang vum ko kanmah kan Khrihfabu chung kan community chungah thawngpang tete tu kar hong kan theimi tumpa a zaw cucu an zaw positive timi kha a tam ngai. Zeicah ti cu kan check nak zong caah cucu tlawmpal te van than than kan duhmi cu kha bantuk zawtnak positive nan si an ti si ahcun nan chungkhar hrim zong khan ni hra a tlawm bik ni 14 kha quarantine tuah hau ti si. Le khakha tikah zaangfah nawl kan duhmi hna cu nan chungkhar ah pakhat khat positive a si sual si ahcun inn ah rak kan um piak u ti te kan nawl hna. Biakinn ah rak cun rak kan pumpiak rih sawh hlah u ti zong kan nawl hna. Nan fale zong kha sianginn ah kai lo hau. A bikin nan chungkhar ah positive si cun na sianginn nan kai lo hrim hau. Ka kha thawng kan theih si ahcun positive a simi kha Meren County record an neih dih. Khakha track an tuah dih thiamthiam i an kan thei lo ti kha si lem lo. Zaangfahnak tein kha bantuk um tikah chuah lo ding si kho chungin cozah lei nih tu i tuah ding an timi te kha ni hra ni 14 ti kha a si i nangmah na neih lo zongah exposure an ti a neimi pawng kam i na um ah khan cun pe ruk naih minute 15 chung na um si ah khan cun khakha exposure timi kha rian khiahmi si sianginn nih mu le khakha kha bantuk i a neimi sinah minute 15 chung pe ruk naih in um si cun khakha ni 14 na um ve hrim hau ti kha si ca kha kha ralrin nga hau. Cun tu hi sianginn lei ah na fa kha positive si ti ahcun sianginn lei na chawnh meren kong di chawnh a tam ngai. Nan fale an dam lo tikah report pek zong ka thiam ngai hau. E a dam lo ya kai khawh lo sin a report dan nan thiam lo cun tam ngai kha bia vai a um i zar hi zat thum bik siang kai tar lo hau zong mi zong um le ka ti duhmi cu taklin te hna si cun chim ko hna an hal hna lai i mah kha kai lo ding kha tampi um lai ca sianginn kong he pehtlai kha rak ral ding deuh te law ti kha van in thanh kan duhmi hna si. Kan pum hi 12 cheu kan thok i 15 hrawng cu innka hrenh ding ti kha si caah innka hi kan hrenh dih security ruangah mu. Sinain pakhat tiang hi cu upa nih innka an cong ko lai caah a tlai deuhmi kan um tikah khan kir duh hlah u law zaangfahnak tein kir loin hika hin kan pale nih an vei ko timi te kha innka nan tlai deuh sual zong si le kan pale chawn hna u law innka on khawh na zuam ko hna lai. Pakhat tiang hi cu vei ah innka kha hngah peng a si ko lai ti kha van thanh kan duh hna. Bloomington lei hei bantuk Terre Haute lei hmanh in an rak pum kho i khuachung ummi khi cu tuante phak khoi zuam hna usulaw rak pum khawh zuam hna ti zong kha nawl kan duh hna. A donghnak ah hika in CE lei nih in thawngthanh ding um ca hika kan CE director amah nih biapi ngai mi thanh ding um ca amah kan van sawm ta lai. Tampi kan lawm. Si caan karlak ah CE lei cawlcanghnak biapi ngaite kan neihmi a um caah cucu thanhta kan van duh i caan zong nan kan pek caah kan i lawm. Atu hi atu zawtnak ruangah zarh 19 kha kan i pum ti lo. Le cu chungah cun ah a zei si hmanh ah upa sinak hmanh ah hin atu holh i a lar ngaimi lephiat ti phun khin thlarau lei lephiat kan um sual la ti kan phang tuk. Le cucaah cun pumhkhawmhnak zongah kan tuarit sual lai, kan zeng sual la ti kan phang i a lamkip in rianṭuannak lei in pastor te nih an kan hruai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan fale zawn zongah hin tlawmpal te hi ti ti um ko cu a si kho lai lo tiin ruahnak an neihmi chungah kar kan hlang cuahmah i atu hi a zarh thumnak kan i pumhnak si. Zarhkhatnak ah khan minung 70 an rak ra kho. A zarh hnihnak ah 95 tuchun hi an rel cuahmah lio a si i vei ah zeizat dah kan si hnga ti cu kan hngal lo rih in. Le sihmanhsehlaw kan fale hi annih cu a dum a rang ti bak i chimhmi cu an zulh bak. Nan i hruk lai hmaihuh kan ti hna i an rak luh bak an i hruk an cal ah temperature tahnak khan kan kah hna i lut ko kan ti hna. Cu hnu paoh cu an hmai khuh hi an tawng ti lo. Lawi tiang te kha chim an ngaih khawh ning hi i kuh an duh ngai nain hi ti tian van i ti deng ah an mak ṭhan. Cu tluk tiang cun nawl an ngai i rianṭuannak ah kan tha a tho, a lawmh zong kan i lawm timi te kha nu le pa sin zongah van langhter kan duhmi si. Minung lei in kan ṭuanvo ralring khawh tawk cu pehzulh tein kan i timlam, kan pehzulh, kan ṭuan cuahmah ko timi te zong kha van thanh chih kan duh. Atu hi October ni 14 in ni 17 kar khi khemh tuah ding kan si. A hmun kha deposit zong kan chiah cang i cawnpiaktu kha Chicago pastor a ṭuan liomi Pastor Van Lian Ceu kha a si lai i atu te hin nan thlacamnak hrimhrim zongah rak telh cia cang u law ti zong kha vai kan in sawm hna. Cu lawng si rih loin atu kan dirhmun sining he ai theih lo caah hiti ning te kan kal ko ahcun kan pehzulh ko lai ti kha kan i timhmi si. Cucaah cun tuchun thawk in CE kan i dannak cu mino bantukin online in tuah awk a ṭhat lonak cu an kum a tlin lo caah nu le pa nih minthut piak kha a hau. Cu lawng ah cun do a tlami sinak kha si ti kha cozah lei sining in a si caah catlap tein kan tuah. Cute cu nu le pa hrimhrim nih minthut piaknak tein keimah sinah catlap lak i keimah sinah ap khawh a si lai timi te kha zaangfah kan in nawl hna. Van nawl chin kan in duhmi hna cu a hlan kan in thil tuah ding in kan i timh ko nain a lairi rawt lawngah a cawlcangmi kan si sual lo ding kha zaangfah kan in nawl hna. A ruang cu kemh lei ah minung cu zat cu kan si lai. Cu tluk cun ralrin a hau lai timi kan dirhmun kha a hlan kan in thanh an hauh caah tu thla chung hmai thla can ceu hrawng tal ah cun tlamtling ten nu le pa nih nan rak ṭuanvo nan rak kan lakpiak nak lai Jesuh Khrih min in kan in sawm hna a nawl zong kan in nawl fawn hna timi te kha van chim kan duhmi a si. Le hika zawn ah hin anmah umkalnak ah khin kan fale cu keimah nih tutan thil ah hin cuzat cu ka pek ve timi khi an thinlung ah an i lunghmuih ngai ti khi child psychology ah an kan cawnpiakmi a si. Cute cu kan nih si cu hawi sinin kan theihmi thil ṭha kha banh kan i timh ve caah fangkul te hi minung pakhat caah van put chih a si te lai form sinah khan minung panga an si ahcun 25 in vei a minung zat ning te khan 20 diahmah 20 diahmah khan a si te lai timi te kha hika hmun in CE department ṭuanvo a neitu aiawh in keimah nih sawm le nawl ka van duhmi hna si. Tuchun thawk in keimah sinah form lak khawh a si lai i ap khawh peng a si ko lai. Nangmah nih nai manh lo tuk ahcun hong la ta nan ti zongah a si khawhnak in caan pek kan i zuam ko lai ti tiang zong kha van chim chih ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Pathian nih rosung a kan pekmi kan fale amah hmai lila ah le amah sin lila ah apnak kan nei hna lai i hika hin rai ruangah fale kha ratpi awk a rem deuh lo kan ti caah inn te tu in nu le pa nih nan rak dirpi ve hna lai i khatete khan thlacamnak kan van nei te hna lai. Hika hin tuchun ah minung pahnih rosung kan hmuhmi hna an si. A petu Pathian cung zong kan alawm, nu le pa nan cung zong kan alawm. Kan Khrihfabu member pahnih tuzing kan karh tinak khi si. Khrihfabu pi nih kan lawmhpi hna ti kha hika online in chimta ka van duhmi cu si. Min ka van au lai i nan unte ah khan rak dir ve ding kan sawm hna. Nu le pa min ka van chim hmasa lai. Pu Van, Van Bik Thawng Cung Hmung le Pi Bawi Chin Sung i an fapa Samuel Van Dawt Peng. Pahnihnak ah Pu Ram Duh Thang le Pi Gospel Mawi i an fapa Cung, Nawl Cung Lian khakha zaangfahnak tein nan inn te khan dir ding kan sawm hna. Bible kan van rel ta lai. Phungthluk bia ngan 22 a hme paruk. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. An kan petu, fale an kan petu, rosung an kan petu, a kut neh hi Pathian a si. Nain vawlei cungah khua kan sak chungah tun kan tuk chungah fale a cawnpiaktu dingah le fale chimhringtu dingah hin Pathian nih nulepa kha rian nganpi pek vemi kan si. Nulepa tampi nih pastor le Khrihfa upa le EC upa hna le nu upa hna ti bantuk lawng rih kan hmang sual tawn. Cucu a rak si thlu lo. Pathian hrimhrim nih nulepa kha na fa kha a zulh awk lam simi kha ṭha tein na cawnpiak lai i cucu a pialtak ti lai lo tiah rian fialmi kan si bantukin nulepa zong nih pastor le Khrihfa upa le nu upa ti bantuk lawng rit lo tein Pathian nih rian khinhmi rian pekmi ka fa caah a si ti kha hngal bu tein fale caah mah le si khawh tawk tein cawnpiak le thlacampiak kha rak zuam cio u tiah nulepa kan cah duhmi hna si. Thla kan cam hna lai. Kan Pathian, fale hi nangmah sin kan hmuhmi hna rosung an si bantukin nulepa nih, Khrihfabu nih, pastor te nih an nunnak hi sehkan pakhat te hmanh Bawipa kan sok kho hna lo. Cu si cah kan Pathian, tuchun caan ah Kan fale pahnih hna zong na kut thiang ah kan chanh ṭhan hna. Vawlei cungah nunnak thaw na hlanh chung vialte hna nangmah nih ka pa lamhruai hna kilveng zohkhenh hna. An cacawn tenak ca dingah an ṭhan an puarnak ding vialte ah lamhruai hna kilveng hna law nu le pa nih chawr eumi hngatchanmi bochanmi le Khrihfabu nih miphunpi nih hngatchan awk tlak in le bochan awk tlak in le nangmah na ca hra zongah ṭhahnem santlai dinhmun an si khawh nakhnga ca dingah thla kan campiak hna i Jesuh na min ka Pa thluachuahnak kan pek hna. Kan Pathian cu lawng si lo, hika hin nu le pa ca zong thla kan cam. Nu le pa hna zong nih kan Pathian nangmah nih rian na fial hna bantuk tein hi an fale caah anmah le an si khawh tawk tein rian nganpi kan neih hi Bawipa na philh sual nak hnga lo ding caah le nangmah na hmai lila ah nifatin an nunnak ah apzia nunzia cawnpiak zia an thiam khawh nak hnga ca dingah nu le pa nunnak zong rian ṭuan hram ko tiah thla kan cam. Tuchun caan ah na hmaika kan kunnak aw na kan theih cang caah kan lawm tuk ti chim bu in Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Khrihfabu nih ngakchia cazual te kan tuahmi tu cu nu le pa nih office ah OS sinah rak hlam te u ti kha donghnak thawng thanh ta kan duh hna. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. Bawipa hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun chan zongah Bawipa na bia inn thiang ah rak phan kho tu fanu fapa an dihlak cungah thar na thluachuah na tlung ṭhan ko seh. Hallelujah. Bawipa zarkhat chungah kan kawhawlnak zongah Bawipa lam na kan hruai damnak na kan pek i na kan pek ciami thluachuah chungin kan ra putmi thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat siseh, mission caah siseh, building caah siseh, a dangdang a pe khotu le a siang khotu fanu fapa an dihlak cungah thar in na thluachuah na tlung ṭhan ko seh. Hallelujah. Bawipa hi vawlei chan tawite kan nun chungah hi Bawipa aw nun man ngei a nungmi fanu fapa kan siter law Bawipa na thluachuah ral zia thiamtu kan siter hram law Bawipa aw peknak lei ah hi Bawipa a sunglawi zia le peknak ah Bawipa thluachuah a um zia hi Bawipa na min fa hna nih kan pem i Bawipa peknak ah Bawipa a lak a si bal lo zia hi Bawipa kan innchungkhar ca kan ngandamnak zong a si i kan taksa kan thlarau kan damnak a si hlei ah van thluachuah lei thluachuah a lunak zong a si kan himnak a si caah Bawipa na mi na fa hna nih hi Bawipa na thluachuah hi a ral zia kan thiam chin lengmang i Bawipa hi Khrihfabu hi a ṭhawng chin lengmang mi Khrihfabu kan si i Bawipa hmailei caan zongah Bawipa na ram le na miphun ca a kautertu le aw na ram a ṭhangchotertu fanu fapa ṭha kan siter hram ko tiin khamtu nih kham chan thla ka cam Pathian. Tuzing caan ah nunnak thawn kan hlan i damnak kan petu hmasa bik ah min Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing Bawipa sunparnak caah hla kai thim cu Bawipa biakam a palh bal lo timi hla si lai. Bawipa. Siangpahrang bawi a si. Zungzal nunnak pe khotu a si. Mikip ca nunnak bawi. Mikip ca daihnak bawi a si. Amah aa zummi paoh nih zungzal nunnak kan co lai. Bawipa biakam a pel bal lo. Pathian kan i dornak le kan thazaang le kan ṭhawnnak rili tilet tho i awn hmanhseh tlang zong in hin hna sehlaw ka thin a phang lai lo. Jesuh Khrih cu kan himnak a si. Mikip ca nunnak bawi. Mikip ca daihnak bawi a si. Amah aa zummi paoh nih zungzal nunnak kan co lai. Bawipa biakam a pel bal lo. Bawipa biakam a pel bal lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hlan te ah pakhat hnih te thawng van thanh ta ka van duh ṭhan i tuchun caan ah kan pumhpi mi Bowling Green lei in Mangbawi pa lawng si loin khi ka lei kil lei zong in kan pumhpi mi kan farnu kan unu zong kan in hmuh ṭhan i na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Pathian tu nih nang khualtlawn lam ditnak cio ah thlaw in chuah hna seh law tu lio boruak si hmanh seh ti bantuk in Khrihfabu hna nan kan len kaimi le nan kan pumpi mi kan hmuh tikah a sunglawi tuk kan i lawm tuk ti kha van chim van langhter ta kan duh. Cun tu hi Pathian nih thlaw kan chuah i kan Khrihfabu ai ṭhiummi te tampi kan in neih cang hna tu hi tukum chung hmanh ah mu khua ruk khua nga ruk reng lo nan um e nizan zong a ṭhitumnak kan tuah piakmi hika hmun ah hi ka kan biakinn te ah tuahmi kan tlangval Ceu Lian Thang siseh cun kan secretary nih a thanh cang bantukin Ṭhun Ṭhun si hna seh chungkhur khar thar kan serpiaktu hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian tu nih thlaw in chuah ko hna seh ti kha van chim kan duh ṭhan. Tuin a ṭhim dingmi zong September tiang October tiang hrawng cu biakinn he khat cang e sunglawi hringhran nan i timhtuahnak vialte cungah Pathian nih lam in hruai hna seh law cun atu lio boruak a si caah ṭhitum hlan te ah pastor te za zong a bik in senior pastor ti bantuk hna zong van tong ta hna u law ṭhuttonak kong ah kawi le maw tlaihnak kong zong ah hi ka zawn hi kan khah ngai tawn caah khan te hi ti deuh hi deuh in covid lio hi cu kan ṭhu kan dir lai ti bantuk tete zong kha ruahnak kan in pek khawhmi hna um sual ahcun cu zong cu ceih ta te hna si law ti zong kha nawl kan van in duh ṭhan hna. Cun ka van dir hnawhchan bik pakhat a simi cu thaizing nikhat ni ni hnih ni ni thum ni ni thum chung hi CBC staff rianṭuantu pastor in seh kan dihlak tein phone kan in chawnh hna lai i kan khi kan directory hi update kan duh, kan email vialte zong hi khumh viar kan duh. Cun a herh si le nan chuah ni zong kan in hal hna la. Khakha zeidang ruangah si loin chuah ni kan in hal privacy ngai sana khan atu i kan hmanmi hi servant keeper software ti si le cu software chungah cun tahchunhnak ah kum 17 in 30 kar tlangval kan van ti nungak kan ti si ahcun khakha van hmeh colh i kha chungah khan nan dihlak in cazin a cuang hnga. Cun kum 60 le kum nga cung van ti khalo van hmeh le cangka in 60 cung pa automatic nan cuang hnga. Le kha bantuk ministry ca rianṭuannak ca tampi a kan bawm dingmi system a si. Cu system chungah kan luh khawh nakhnga ding caah cun nan chuah ni theih lo cun a kal kho lo. Le cu caah kha bantuk tete zong kha le a herhmi paoh kha nithum chungah pehtlaih le chawnh khawh kan in zuam te hna lai i khate zong kha atu tein van in chimh cia hna thawng van in thanh cia hna kan duhmi si. Cun pakhat tu lio nan theih bantukin secretary nih a thanh bantukin covid zawtnak tu kan lakah biatak tein a sur salai kan phak cuahmah lio a si. Khrihfabu nih cu hlan chung i kan tuah tawn bantuk te khan pehzulh in kan cawl cuahmah ko. A bikin pastor te hna le staff hna nih ṭuanvo kan lak deuh i zekai piaknak in siseh, hi zawtnak ruangah khuasak tintuknak inn bill peknak kongkau ah, a zeidang dang kongkau ah harsa in kan um sual cicet a si ahcun kan theihter hrimhrim u. Khrihfabu kan um he Khrihfabu nih kan si khawh chungin kan i bawm hna lai, kan i zohkhenh hna lai, thla kan i campi hna lai. Cun a dangdang damlo kan um sual zong si le thawng kan thanh u. A lang tein siseh, kanmah le kan ti khawhnak a lam paoh in Khrihfabu he hmunkhat te ah thilrit kan phurṭi hna lai. Bawipa nih lam a kan hruai. Nihin ni tiangah a dam lomi tete kan um pa lengmang ko nain kan dihlak tein kan dam ṭhan lengmang hna i Pathian dawtnak a si. Bawipa nih in zohkhenh cio hna seh ti zong kha van chim ka duh. A donghnak bik ah hmai zarzar pani cu CBC Khrihfabu kum 20 a tlinnak birthday camtuak kan phan ve lai i kum 20 hi a sung phak hi a menmen si lo, Pathian dawtnak a si. Ti le rawl tein kan tuah lai. Hma tu chu nai pum kho lomi zong a dangdang pum khawh van i zuam te hna si law, kan nih nih vai ah tha si kho seh ti kan duh ngaimi cu hmaizar hi cu kan lai thil thuam tein van i thuam cio hna si law ti kha kan duh ngai i cucaah cun lai thil thuam te he si khomi paoh cu hi hmun ah chuah khawh ding in van i timlam cio si ti kha thawng van thanh ta ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Kan i thla cang lai, kan i bia Bawipa, nangmah hnangamnak cu Thlacam hna sih. Hallelujah, cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa, a hmaisa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zong hi Bawipa tu bantukin nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi hna na kan pek ṭhan caah Bawipa kan i lawm tuk. Ni caan ah kanmah CBC Khrihfabu lawng si loin khualtlawn lamdip pa in kan sin te ah kan pumhpimi vialte hna cung zongah kan i lawm i online tein Bawipa hmun kip ka kip tein a kan hrawngmi vialte hna cung zongah Bawipa kan i lawm tuk i atu bantuk in nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi hna kan hmuh ṭhanmi hi nangmah ve le ṭhatnak a si. Kan biakmi kan Pathian Bawipa tu chun ni caan ah a bikin Bawipa Khrihfabu caah thlacam kan duh ṭhan. A pakhatnak bik ah ni ni tiangah lam na kan hruai. Khrihfabu he tu ahcun kumpi kum 20 Bawipa tiang Bawipa a dirnak in ni ni tiang a si cang i hi tiang lam a kan hruaitu hi Bawipa nangmah na si. Member ṭhaṭha kan petu zong nangmah na si. Ministry tampi a kan hrawmtu zong Bawipa nangmah na si. Pastor ṭhaṭha hna, rianṭuantu ṭhaṭha hna kan petu nangmah na si. Upa ṭhaṭha hna, hruaitu ṭhaṭha hna kan petu zong Bawipa nangmah na si. Hi building ṭhaṭha le Bawipa thil ri hman cawk lo tiang na kan petu, thluachuahnak kan petu Bawipa nangmah ṭhiamṭhiam na si. Bawipa na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Kan biakmi kan Pathian, hi tiang dirhmun ah Bawipa dir bantuk hin na peng na ram kauhnak ding caah biatak te tu in Bawipa na ram a kauhtertu, rian biatak tein Bawipa ṭuantu Khrihfabu dirhmun le Khrihfabu member chungtel cio kan si khawh nakhnga nang nih kan hmang rih le lam kan hruai rih le thlaw kan chuah ko sawh ti zongah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian, ni ni caan ah thlacam kan duh ṭhanmi cu atu zongah Bawipa nangmah nih Bawipa, aw Bawipa, rian na kan hrawmmi kan mission caah Bawipa thla kan cam. Palewa i Bawipa Ṭhepline Khrihfabu member 90 reng lo hna caah le Siamah biakṭhen he missionary ca zongah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian, cu lawng cu si rih lo, Thantlang i Bawipa Sia Thawng Ṭha Hmung le THM committee, Thantlang Healthcare Ministry Bawipa ca zongah thla kan cam i Bawipa HCVG Hakha i Saya Zan Hin Thang le rianṭuannak committee vialte ca zongah Bawipa thla kan cam. Nepiro i Bawipa kan biakmi kan Pathian Nepiro Evangelical Baptist Church ca zongah Bawipa thla kan cam i Sia Ting Thu le chungkhur khar le Sia Hrang Kulh Lian le chungkhur khar ca zongah thla kan cam. Bible siang Bawipa kaitermi minung pahnih hna Bawipa kan nau le hna ca zongah Bawipa thla kan cam. Hi vialte Bawipa nangmah nih na kan hrawmmi ministry le mission hna an si. Kan Pathian Bawipa an chungkhur khar tein Bawipa nangmah kut ah kan in ap ko hna. An committee vialte nangmah kut ah kan in ap ko. Bawipa na rian an ṭuannak ah nang tu nih hmang ko hna. Taksa hrimhrim zong in damnak pe hna. Lungthin ram zong ah damnak pe hna law thlarau zong ah damnak ṭhawnnak pe chin hna law an mur an kaan len dang an nunnak an tuahsermi vialte nang nih thlawchuah rih hna law na sunpar lianngannak a langhtertu le na ram kauhnak ca biatak tein Bawipa na hman i thlaw na chuahmi hna Bawipa na fale an si khawhnak hnga le rianṭuannak a si khawhnak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian Bawipa kan Khrihfabu chung zong hin hmailei ahcun kanmah hrimhrim in missionary tampi zong kan chuah i evangelist tampi zong Bawipa kan chuah i Bawipa kan Lairam le kan Kawlram rawng hmanh ah si loin vawleicung khuazaram kip ca tiang hmanh ah Bawipa mission rian na ṭuan i pum hrimhrim in mipum hrimhrim nak kha le na rian ṭuan tu ṭha tampi kan chuah khawh ve nak hnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam ṭhan. Kan Pathian kan Khrihfabu chung zongah hin ni ni tiangah Bawipa na rian ṭuantu hna na kan pekmi tete hna Bawipa kan hmuh hna tik zongah kan i lawm tuk. Bawipa state kip ah khua kip ah Bawipa hi Khrihfabu member chungin thawngṭha chimtu hna kan evangelist hna kan saya le te hna tampi an um. Hika hmun ah Bawipa Even Sailo Bawipa Sia Sailo siseh Bawipa Sailo pa lila si hna seh Bawipa sia rual peng lila siseh cun Bawipa a dangdang hna zong kan biakmi kan Pathian nangmah nih atu ah na hman cuahmah mi hna kan hmuh tikah Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Atu bantukin Bible siang kaimi tampi hna Bawipa an um. Hi zong hi Bawipa nang nih hmang chin lemang hna law na ram kauhnak ding ca nang nih hmang chin lemang ko hna. Culawng si lo member pakhat cio kan nunnak kan mino vialte hna college kaimi vialte hna oh high school kaimi vialte hna a dangdang rian a ṭuanmi vialte hna zong hi kanmah le kan siang kainak le kan rianṭuannak cio ah hin Bawipa theipar ṭha a tlai i na thawngṭha a chim a phuang i biatak tein na pennak caah a cawl a cangmi na fale kan si cio nakhnga nangmah nih lam kan hruai in thlaw kan chuah ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian cu lawng cu si lo. Ni ni caan ah Bawipa na sinah thlacam kan duh ṭhan. Kan Khrihfabu chungin Bawipa tu siang kaimi vialte hna ngakchia bik in high school in college in Bawipa Bible sianginn in a dangdang cawnnak vialte siang a kaimi vialte hna an ca thla kan cam. Nangmah tu nih lamhruai hna an siang kainak a herhmi financial chaw le va vialte tiang zong nangmah nih timhlamh piak hna law ngandamnak a herhmi zong nangmah nih thluachuahnak pe hna law cazoh khawhnak thiamnak fimnak hngalh khawhnak zong pe hna law atu bantuk ah Bawipa hmun in online ti bantuk kai a si tikah a caan caan ah mi cheu caan ah cun Bawipa har zong har ngai men lai sihmanhsehlaw an cawn tikah thiam khawhnak hngalh khawhnak fimnak an hmuh i tikcu le caan ah an siang zong an di degree ṭha ṭha an hmuh ve. Hi America ram pumpi le vawleicung pumpi ca tiang hmanh ah khin bochan awk a tlakmi fanu fapa an si cio nakhnga nang nih lamhruai ko hna law tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. An zawtnak zawtnak fahnak lio ah an ṭhut an dir tik zongah nang a vengtu hna nang hung si zungzal ko sawh tiah thla kan cam. Kan Khrihfabu chungin state dang ah ummi tampi an um, sushi a tuahmi hna an um, zeidang business tampi a tuahmi hna an um. Bawipa kan biakmi kan Pathian cu vialte hna an ca zongah thla kan cam. Culawng silo Bawipa hika hmun zongah khua a sami hna kan chungkhar vialte hna Bawipa an ca thla kan campiak hna. Rianṭuanmi paohpaoh rian an ṭuannak ah, an kalnak an kirnak ah, an ṭhut an dirnak ah, rianṭuannak hmun ah nang tu nih veng hna law zawtnak phun zakip chungin Bawipa siseh, accident nak phun zakip chungin Bawipa siseh, mualpho phun thangchiatnak phun zakip chungin siseh, harnak phun zakip chungin siseh Bawipa hi hmun i an ṭhut an dir tikah hin nangmah bochan bu tein an ṭhut an dir i an cawl an cang i kan biakmi kan Pathian nangmah sunpar le ngannak a langhter khotu na fale an si khawh nakhnga le cun tlamtling tein Bawipa khua awng a pemmi na fale an si khawh nakhnga nang nih lamhruai ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. Kan biakmi kan Pathian cu lawng cu si rih lo hika hmun ah hin biakinn ah Bawipa fale ruangah ngakchia ruangah maw a ruang tampi ruangah dam lo ruangah maw Bawipa na biakinn thiang ah phan kho lomi tampi an um hna. Cu hna lila zong cu kan biakmi kan Pathian o na cathiang nih kan cawnpiak bantukin khoika hmun paoh hi hmuh thiam ahcun nangmah thangṭhatnak lawng te an si zia hi an thinlung ah an thlarau nunnak ah Bawipa fi an fian cio i an umnak kip cio tu nangmah he ai chawn ai bia i cuticun aa pehtlai zungzal i thlarau lei ah maw dernak ah hmang loin thlarau lei tu ah nangmah lei kar hlannak le thazaang laknak tu an hman cio nakhnga lamhruai cio ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian sinah lunglawmhnak chim kan duh ṭhanmi cu atu caan zongah Khrihfabu hi na rianṭuannak ding caah biatak tein chaw le va zongin Bawipa kan biakmi kan Pathian na fale hna nih nangmah an in pekmi Bawipa kan hmuh tikah na cungah kan i lawm hringhran. Atu tiang ah hin Bawipa tukum chungah hin ting 20 le ting nga hi Bawipa kan i timhmi a si i Bawipa hi lak zongah hin ting 17 reng lo tiang Bawipa ting 18 tluk dengmang tiang nangmah Bawipa Bawipa ta a si ti na rak petu vialte hna Bawipa an cungah kan i lawm tuk. Kan biakmi kan Pathian hi chaw le va vialte hi nangmah ta a si caah nangmah na ram kauhnak le na sunpar leingannak caah hmang law nangmah ministry rianṭuannak caah hmang law nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah thla kan cam i a petu vialte hna cung zongah Bawipa kan i lawm hringhran. A let sawm zan na thluachuah van luhnak an tinconak tu a cang ve ko seh tiah an caah thla kan cam. Midang dang cio zong nangmah ta hi o Bawipa punghman te le a sining tein a pe kho zungzal mi na fale kan sinak hnga ding zong hi kan nunnak cio ah lam kan hruai ko sawh ti zongah Bawipa thla kan cam. Ka pa kan i lawm tuk. Nihin ni tiang ah Bawipa kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu hi a lamkip in kan zoh tikah Bawipa na thluachuah lawng te an si. Na velngeihnak na kil nangmah kilvennak thawng lawng te in Bawipa an si. Zarhkhat chung a tang rihmi kan nunnak kar kan hlannak ding zongah nangmah kut ah kan in ap ko. Kan caan kan nunnak vialte Khrihfabu chungtel dihlak kan nunnak na kut ah chan ṭhan buin Jesuh Khrih min lunglawm te hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. မယမနဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဘဝတွေကိုရိုတနာတယ်ဘာမှမရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့တဲ့တာကို နကလေးနဲ့လေးနဲ့တူကိုရောဖျားရဲ့ကောင်းကြီးတွေပြေရှင်နေကျွန်တော်ဝတ်တာတဲ့ နေတိုင်းစားတော့ဘူးခက်တဲ့ကိုရောပေးတဲ့ခြေစွူတွေချီးမွမ်းမကုန်နိုင်ဘူး မိုင်မှုနဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဘဝတွေကိုရောတနာတယ်အပြစ်နဲ့ပြည့်တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကိုအားနဲ့ချက်နဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဘဝတွေကိုရောကိနော်တဲ့ဘာမှမရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကို မောင်မိုက်တို့ကျွန်တော်ရဲ့လမ်းခီကိုကိုရောဖျားရဲ့မြေတားနေလမ်းပြနေကျွန်တော်ဘဝ မျော်လင့်ချက်မဲ့ခဲ့တဲ့နေ့တွေမျော်လင့်ချက်များပြည့်စေတယ်ကျွန်တော်ဘဝနာကထဲမာရမိုးနဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဘဝတွေကိုရောတနာတယ်အဖြစ်နဲ့ပြည့်တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကိုဝါနဲ့ချက်နဲ့ပြည့်နေတဲ့ဘဝတွေကိုရောကိန်းတဲ့ဘာမှမရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကိုမာရမိုးနဲ့ပြည့်နေတဲ့ဘဝတွေကိုရောတနာတယ်အဖြစ်နဲ့ပြည့်တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကိုဝါနဲ့ချက်နဲ့ပြည့်နေတဲ့ဘဝတွေကိုရောကိန်းတဲ့ဘာမှမရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကိုလမ်းပြပေးတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကိုဘာမှမရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကို Bawipa nih sunparnak co ko seh. Melinda te nupa nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Covid nih bei cikcek in kan tuah lio caan ah le i phok loin tet khot ngang in kan tuah lio ah an nupa te nih hla an van sakmi kan theih tikah tampi kan hlip hlau. Bawipa tu nih hmang chin lengmang ko hna seh. Thluachuahnak he lam hruai ko hna seh ti kha lawmhnak bia na tenh ta ka duh. Tuchun caan ah i ruahṭi dingin kan van i thimmi Baibal caang kan van rel colh ko hna lai. Johan ngan 13 a hme pakhatnak zawn kan van rel hmasa lai. Atu cu Lanhtak puai lai ni kha a si cang. Jesuh nih hi vawlei hi kaltak i a Pa sin kal cang kha kal caan kha a phan cang tiah a hngalh. Hi vawlei cung i a ummi a mi kha a dawt zungzal hna i annih cu a dongh tiang hrimhrim in a dawt hna. Cun 34 le thumnga kha kan van peh ṭhan lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar cu keimah nih kan dawt hna bantuk hin ti kha a si lai. Thla kan cam ta hna lai. Kan Pathian minung hmurka na hman lo ah hin cun zeitluk i chim zongah rel zongah hrangtlai a si tawn lo caah tuchun caan ah Bawipa na salpa hmurka hmang ṭhan rih law hi a ngaitu vialte hna an caah ṭhathnemnak santlaihnak an lak khawh cio nak hnga lawng si loin keimah chimtu nunnak hrimhrim ah nangmah he kai pehtlaihnak ah na rian thiang ka ṭuannak zongah ṭhahnem santlai si khawh nakhnga nang nih ka dirkam in thlaw ka chuah ko. Na ka chuah cang ti zong ka zumh caah kai lawm. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Mifim hna nih hin minung kan nunnak ah man a ngei bak tiah pathum an thim ti si. Minung kan nun chungah kan nunnak ah man a ngei bak ko tiah pathum nan lak hna i cu pathum hna lakah cun dawtnak, bochannak le hawikomhnak hi a si tiah an rak ti. Cu hna pathum hna lak zong ah cun a sunglawi khunmi le a ngan khunmi le a ngan bikmi hi dawtnak a si tiah mifim nih an rak ti. Cun Baibal zong nih a chim vemi cu na hngalh bantuk khan Korin kuai khat a ngan 33 33 ah a hmun zungzal dingmi thil pathum a um a ti. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak cu hna lakah a ngan bikmi cu dawtnak a si ve tiah Baibal zong nih a rak ti ve. Cucaah cun mifim nih an ruahmi le Baibal nih an ruahmi ah hin a rak i khat ngaingai. Dawtnak a ngan bik ah chiah cio a rak si. Cu ruang cu salai a hngalmi nih carelmi nih a thiammi nih an kan chimh i biaknak vialte a simi hna ah hin an cawnpiaknak kan zoh tik hna ah an ti an muru bik cu dawtnak bik hi si cio ko e ti kha a rak si. Muslim pawl biaknak zong kan zoh tikah an ti an cawnpiaknak cu pakhat pakhat i daw u, i daw hna usih, nuhmei ngakṭah sifak camfak daw hna usih ti kha dawtnak kha amru bik ah an chiah ve ko ti si. Cun Buddhist pawl zong nih an cawnpiaknak an zoh tikah hin minung pakhat le pakhat bak khi kan i daw lai, kan i zaangfah lai, sermi thil vialte nunnak a neimi paohpaoh hi kan dawt hna lai timi hi dawt awk an si timi hi an cawnpiaknak ah amru bik a si ko ti kha an kan chimh. Cun kanmah Khrihfa zumtu zong nih Jesuh Khrih cawnpiaknak vialte kan zoh tikah Baibal kan rel tikah Genesis biathlam tiang kan zoh tikah dawtnak khi amrupi ah kalpi vemi kha a rak si. Zeicahti cun Johan ngan pathum 16 zongah khan cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt caah a ti, a fapa ngeihchun te kha a pek ko a ti. Fapa ngeihchun a kan pek khawhnak zong hi dawtnak in ai sermi a rak si. Dawtnak a rak chuakmi a si. Cun nihin ni ah khamhnak kan co, vancungmi kan si kan ti khawhnak zong hi fapa a pa nih fapa neihchun te an kan pek i dawtnak thok in dawtnak thawngin ai thok vemi a si tikah Khrihfa kanmah zumtu zong nih dawtnak hi kan muru bik a si ko ti kha hika hin hngalhter chim kan duhmi cu a si. Asinain tu chun caan ah dawtnak kan timi hi a tam leng luang lai. I cawh cawh lonak dingah, fonh chih lonak dingah a dang tein dawtnak hi kan ṭhen khawhnak dingah pahnih in ka van chim lai. Pakhat cu minung kan dawtnak kong ka chim lai. Pahnihnak ah Baibal nih Pathian nih kan dawtnak kong kha ka chim lai. Zeicahtiah mi tampi nih dawtnak kong kan ruah paoh ah hin Pathian lei dawtnak le minung dawtnak kan komh tawn le a kal kho lomi thil tam tuk tawn. Cucaah cun ṭhiatṭhen kan thiam khawhnak dingah minung lei dawtnak kong kha chim hmasa ka duh. Minung nih hin kanmah tein dawtnak kan tuah khawh vemi thil tampi ko. Ka nupi si ruangah, ka va si ruangah, ka fa si ruangah, ka far si ruangah, asiloah kan phun hawi si ruangah, kan miphun a si ruangah, Khrihfabu bukhat kan si ruangah, ka pastor a si ruangah, ka Khrihfa upa a si ruangah, hei ti bantukin dawtnak hi kanmah tuah khawh tawk tein tuah cio kha si. Cucu a si ruangah ti lengmang kha minung nih kan hmanmi dawtnak kha si. Culawng si loin kan zawt kan fah caan zongah kan i hnem hna, kan i kau hna, kan thi kan loh tiang zongah kan dawtnak kha kan langhter. Cucu minung zapi nih kan si khawh tawk in dawtnak kan hman ciomi le kan neih ciomi a si. Asinain cu nih a tlangvan kawmmi ah cun cu dawtnak vialte cu a ruang ummi lawng tiah dam lo ruang ah maw, ka fa si ruang ah maw, ka va si ruang ah maw tiah a ruang lawng tein dawtnak kha minung nangmah keimah nih kan tuah khawhmi hi ruang nih dawtnak kha rak si ti kha hika zawn ah fianter ka duh. Asinain zumhnak lei kan van conh ve si cun zumhnak lei ah minthangmi hna minung pahnih nih dawtnak hi kannih cu tin kaw kan hmuh matin daw kaw si tiah an chimnak zawn te pahnih hna nih dawtnak an hmuh tonmi kha ka van chim lai i cu hna nih dawtnak an timi an pemh ning ah nangmah keimah nih dawtnak kan ti vemi kha ai khat maw ai tlang kho maw ti kha langhter ka van duh lai. Pakhatnak ah John Wager an timi pa nih hin matin a ti ve. Dawtnak cu a ti, keimah ka hmuh ning ah cun e a ti, dawtnak zawnruahnak umnak ah hin Pathian daihnak a um tiah a rak ti. Cun pahnihnak a timi cu Pathian kan biak hi a ti, pakhat le pakhat ṭha tein kan dawtmi hi Pathian kan biak a si tiah a rak ti. Pathumnak a timi cu pakhat le pakhat mithmai panh tein kan chawnh kan i biakmi hi a ti thlak eh Pathian hla thiang kan kan sakmi a si tiah a rak ti. Palinak a timi cu cun a ti thla kan cam kan ti lengmang mi hi a ti pakhat le pakhat zawnruahnak i bawmhnak kan neihmi hi thla kan cammi hi a si tiah a ti. Panganak van ti ṭhan dihmi cu dawtnak taktak kan timi nih cun a ti herhbaunak ah te herhbaunak ah chambaunak a lang peng e tiah a ti. Cun minthangmi Augustine nih a van ti ve mi cu ani dawtnak a pemh ve mi le a hmuh ve ning ahcun thin a ti dawtnak taktak nih cun a ti midang bawmchanhnak ah kut a nei a ti. Dawtnak tak kan timi nih cun midang va bawmhchanhnak hna kut a nei a ti. Pahnihnak a ti ṭhanmi cu sifak ngakṭah bawmh haumi hna bawmhnak ca dingah khualrang te a kalmi ke nei fawn e a ti. Cun pathumnak a timi cu midang duhherhnak deuhmi kha a hmu khotu midang duhherhnak a hmu khotu mit a nei e a ti. Cun culawng si loin midang ṭah ai hramnak a thei khotu hna a nei e a ti. Cun a tang a van peh ṭhanmi cu a van nolh ṭhan dihmi cu chuahpi ka u ka nau hi a ti ka dawt khawh hna lo ahcun a ti ka nunnak ka thlarau hi hi ram ah ummi hi ka lawhter e a ti. Chuahpi ka u ka nau hrimhrim hi thlarau le hmanh si rih loin ka dawt khawh hna lo ahcun a ti kan nunnak ka thlarau pi hi hi ram ah ka um ti bantuk khin ka um e tiah a rak chim. Asiahcun hi hna pahnih ve nih hin teh dawtnak an hmuh ve mi dawtnak an pemh ve mi hin teh nangmah keimah ve nih na dawtnak kan timi ka dawtnak kan timi hi teh cu chung a lut kho ngai ngai ve ma ti kha tuchun caan ah ruah ding ah kan sawm hna. Cun caṭial thiammi pa pakhat nih a van peh ve mi pakhat a cu dawtnak kong ah thil ti ve. Ka u ka nau ka dawt hna lo i a ti ka thlau hna tikah khin a ti a u a nau chuahpi kha ka dawt hna lo i ka thlau hna tikah khin e a ti ka thlarau nunnak kha a tlau ve i ka thlarau nunnak kha ka kawl tikah ka hmu lo e a ti. Cun Pathian kha ka kawl tikah Pathian nih a ka hrial e a ti. Cucaah u le nau te hna mithmuh u le nau hna kan dawt khawh lo tikah hin Pathian nih a rak kan hrial ve ti kha ani nih pep dan a rak si ve. Cucaah hi hna pathum nih dawtnak an hmuhmi ai teh nangmah keimah nih nifatin kan nunnak ah hi dawtnak chung kan i peih kho ve maw ti kha minung lei kam in dawtnak ah hihi ruat ti dingin sawm kan duhmi hna cu si. Pahnihnak ah Baibal nih dawtnak a timi hi zeidah a si ti kha kan van zoh ṭhan hna lai. Johan kuat khat Johan ngan pathum 17 18 ah ka van rel lai. Mah tihin kan hmuh. Mipa pakhat cu a ti mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmu nain a ti a thinlung a khar kanh ahcun zeitindah zeitindah a lung chungin Pathian cu ka dawt a ti khawh lai a ti. Mirum pakhat pa nih ka u ka nau ka dawt ko a ti i a neihchiah a pek hna lo a khar kan ko ahcun zeitindah Pathian cu ka dawt khawh ti lai e a ti. Cucu Jesuh nih Pathian nih dawtnak a rak timi kha a rak si. Cucaah cun a ti Khrih ah u le nau simi vialte taksa u le nau simi vialte hi Bible nih cun Pathian bia nih cun i dawt bak ding kha an kan chim duhnak te kha a rak si. Cucaah cun Pathian dawtnak kan timi kan zoh tikah Pathian lei a rami dawtnak paohpaoh nih hin cun temnak, tuarnak, peknak, chanhnak, ṭehṭiamnak kha ai ṭhit chih ti kha fiang te kan hmuh. Pathian nih a kan dawtnak, Jesuh Khrih dawtnak kan zoh hmanh hna lai. Pathian nih minung a kan dawt, a kan dawt taktak khi si. A kan dawt taktak ti ah hin chim awk um kan chim rih hnga. An kan dawt ning khuaruahhar dawt an kan dawt. Cu an kan dawtnak cu hmur laka lawng chan ai sai lo. A fapa neihchia pakhat te a kan pek i temnak tuarnak in Calvary tlang ah tem em in a kan pek. Cucu Khrih Jesuh dawtnak in Pathian lei dawtnak a rak rami dawtnak kha a rak si. Tuahsernak, temnak, tuarnak a rak rami dawtnak kha Pathian nih dawtnak taktak a timi kha a rak si. Ruangah si ti loin zong ah kha Pathian dawtnak tu a rak si. Cucaah cun Johan nih a timi cu a van pehmi cu ka fale hna a ti kan i dawtnak khi hmur laka lawng a si awk a si lo a ti ve. A pemh tuk ve le hmur laka lawng a si awk si ve lo dawtnak taktak kan timi cu thil tinak bak ah a langh ding a si a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun dawtnak kan timi hi hmur laka lawng a rak si lo. Thil tinak ah a lang bak ding kha rak si. Zoh ṭhan tuah hna seh. Pathian nih a kan dawtnak hi van ruat ṭhan tuah hna seh. Zeitluk dah a kan dawt? Pathian nih hin fapa pakul a neih i pakhat an kan pek i hleikua a tang ti kha rak si lo. Pathian nih kan nolh rih lai fapa pakul a neih i pakhat te kan pek i hleikua tang rih ti kha rak si naisai lo. Pathian nih a zate neihmi fapa pakhat te lawng a si. Neih hlei pek a rak si lo. Neihchun te bak kha a dawt tuk ve ko mi, a sian lo tuk ve mi te kha pek kan rak si. Cucu Pathian le nih dawtnak timi in a rak rami, a rak luangmi thil a rak si. A hlei lawng pek kha si loin neihchun te bak kha sian lomi te kha pek hi Pathian sin a rak rami dawtnak kan timi cu a rak si. Cu van bawmtu ah pakhat chim ka van duhmi cu siangpahrang pakhat nak a hme a ngan hlei sarih a hme palian 12 ah kan hmuhmi cu ta kan hmuh. Zarfat khua Zarfat khua ah Elijah kha kal a fiar a va kal i khuapawng khuaphak lai te a ti numeinu pakhat te kha thinghreu rak khiakmi a hmuh e a ti. Elijah nih kha timi cu na ti tlawm tein rak ka pe tiah a hal. Numeinu nih a lehmi cu a zate thil ka neihmi hi a ti changvut pakhat te le chiti tlawmpal te lawng a neimi ka si a ti. Hi thingreu ka khiah khawh hin ka tlung lai i ka fa he cute cu kan ei lai i kan nih cu kan thi ko lai i a rak ti. Sihmanhsehlaw cu nuhmeinu te cu Pathian sin a rak rami dawtnak kha a pemh vemi a si ruangah Elijah nih a halmi kha el ti loin a neihchun te a neihchun te changvut pakhat te le chiti tlawmpal te kha Elijah kha a hrom ti kan hmuh. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu a pemhmi hna nih Pathian dawtnak a pemhmi hna nih Pathian lei dawtnak a rami ai nunpimi hna nih an hman dan cu rak si. A neihchun te a hlei si loin a neihchun te a fa he an ei khimmi te kha pek kha a rak si. Zoh hmanh u, Bawipa sin a rami nih dawtnak kan timi ahcun mah nih ei bak ding, mah nih hruk bakmi, mah nih hman bakmi a hlei a hluatpi lawng si loin mah ca te lawng a tangmi pek kha a rak si. Nuhmeinu zong nih amah le a fa ca te lawng ah a rak tangmi kha Elijah kha rak pek ve ṭhiamṭhiam. Cucaah zumtu nangmah keimah ve zong hi khamhnak kan co, khamhtu le bawi si ko tiah kan co hnu ah hin cu kan Pathian pi nih cun amah sin a rami dawtnak hi kan nun chungah hman ve ding le mi ca luang ve ding le cu a nunnak pi hmang ve ding kha Bawipa nih timhlamhmi kan si ti kha kan fian hau. Zumtu tampi nih hi nun te hi kan harh tuk ciomi a rak si. Mah neih bak mi pek chim hlah u, chim hna hlah usih. Kan neih hlei mei dawk kan sian kan sian tawn hna lo cu. Nan hngalh cio ko lai. Kan neih hlei mei kan siang hua hna lo cu. Sihmanhsehlaw Khrih Jesuh nih a rami dawtnak nih cun neih chun te ei ah thi bak ding si ko mi kha a pek khawh. Cu dinhmun cu le nau hna kan si khawh ve nak ca ding ah hin kan Pathian nih i zuam ve u, cinh ve u, cawng ve u, nitin nan nunnak ah hman khawh zuam ve u ti kha a kan cawnpiak duhmi a rak si. Pahnihnak ah peh ka van duhmi cu Pathian nih amah sin a rami dawtnak nih cun a ti ai tlak ruangah a thiam ruangah dawtnak a phut ruangah ti si loin mah le sining cio te khin mi hi a cohlan khawh hna. Hihi ka uar tukmi a si. Pathian sin a rami dawtnak nih cun kanmah le kan sining cio tein mi kha a cohlan khawh hna. Zu a din zongah, a din lo zongah, zu ding a si zongah, zu ding lo a si zongah, kuak a zumi si zongah, kuak a zu lomi si zongah, a ri lengmangmi si zongah, a ri lomi si zongah, a hrutmi si zongah, a fimmi si zongah, mah le sining cio tein a dawtnak a velpi nih khan a cohlan khawh hna. Cu cohlannak nih cun cu cohlannak nih cun Khrihfabu zong hi tampi a remter. Cu cohlan khawhnak nih cun mah sinak cio i cohlan khawhnak nih cun Khrihfabu zongah sang zongah veng zongah community zongah tampi cunih cun thil a sersiam ti kha fiang tein kan hmuh. Jesuh nih a zultu hna sinah keimah nih kan dawt hna bantukin van i daw ve u tiah a cahmi hna ai telmi dawtnak cu pangai kan van chim lai. Pakhatnak ah a kan do a kan daw lotu dawt ai tel. Jesuh nih keimah nunzia a si. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat pakhat van daw ve u a timi a cahmi hna ai telmi dawtnak cu a kan daw lotu dawt, pahnihnak ah a kan raltu dawt, pathumnak ah hmuh ṭhan awk um ti lomi sifak ngakṭah bawmh ai tel, palinak ah ai hlawh lomi le dawt awk a tlak lomi va dawt cu ai tel, panganak ah ruang a ngei lomi ruang a ngei lomi zong dawtnak in i daw ti hi Jesuh Khrih nih a zultu pawl hna sinah hin a rak cahmi le i nunpi u tiah a rak timi hna kha a rak si. Dawtnak kong kan chim tikah hin a chim cu nuam ngai, a nuam ngai. Asinain practical tak van tuah awk cu a har ngaingai. Sihmanhsehlaw tuah ve ding in Jesuh zong nih timhmi kan rak si, fialmi kan si. Nifatin kan nunnak ah hi dirhmun te ah kan banh ve ko i kan si khawh tawk tein amah le rami amah le kan dawt bantuk tein dawtnak hi kan tuah ve ko si si ahcun temnak tuarnak dawtnak paoh nih cun thil ṭha rak chuahpi ko. Nihin ni ah na tuah khawh chung paoh cu na chungkhar ca ai rem ko la. Khrihfabu kan rem ko la. Vawleicung pumpek ah kan damnak a si ko la. Cucaah u le nau hna, kanmah nih ruang lawng a dawt si ti loin Jesuh Khrih nih keimah nih kan dawt hna bantukin ti a timi ah ruang nei lo dawt dawtnak hi u le nau hna kan si khawh chungin banh khawh kha i zuam hna si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi cu a si. Peh ṭhan ka van duhmi cu Jesuh Khrih nih amah nih a kan dawt bantuk hin zeitindah kan dawt khawh ne lai? Cucu a phi kan van kawl lai. Jesuh Khrih nih amah nih kan dawt bantuk tein pakhat pakhat kan dawt khawhnak ding cu zeitindah kan um kan dawt khawh lai? A ruang kan van kawl hna lai. Hawi hlan ah ka rel ka rel cangmi Korin koi kha ngan 33 33 chungah kha fianter ka duh. A hmun zungzal mi thil pathum a um a ti. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak. Cu hna vialte lak a ngan bikmi cu dawtnak a si a ti. Cu dawtnak tak nei cu teh Bible nih dawtnak a timi tak nei teh zeite dah a si? Zeite dah kan tlaih khawh kan dawt kan dawt la timi te kha kan van kawl hna lai. Cu dawt kan van kawl hna lai. Cu kan van kawlnak ca ding ah cun Korin kuat khat a ngan 13 pakhat pathum karlak te kha kan fian khawhnak ding ah fianter ka van duh. Pakhatnak a timi cu minung holh a phunphun in kei holh kho ko hnga ti vanmi holh hmanh kei thiam ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu a ti darkhuang hnachet thawng le sumsel tung thawng bantuk men a si ko a ti. Hika zawn ah hin mitihin lak ka duh, fianter ka duh. Matin tahchunhnak van lak ka duh, tahchunhnak ka ti ve ko hi mu. Tahchunhnak thin lak ka duh. Covid nih an kan tlaih tuk cang le biakinn a phak kho lomi minung tampi kan um. Biakinn phaknak ca dingah kan tawrit dih cang hna, khua kan sa hna, kan ngawn dih cang hna. Le kan Khrihfa upa pawl nih, EC pa pawl nih meeting an tuah ciammam le hitihin cun kan lo dih ne lai ti an ti le khua an khan. Cu an khan mi cu hin an khan. Zan chiar bakin crusade kan tuah cang la ti bak kha si. Tatalo ahcun ṭhangphawknak kan nei kho ti lo. Zan chiar bang crusade kan tuah cang lai. Laimi phungchim thiam zong kan sawm hna la lo ti si. Evangelist ṭha ṭha Laimi zong kan sawm rih hna la lo. Pastor zong kan sawm hna la lo an ti. Ramdang mi minthang lawngte Pathian mi hman kan timi hna ramdang mi lawngte kan sawm hna la ti si. Norway, Denmark ti bantuk, Africa ti bantuk, Pathian mi hman lawngte, India ti bantuk, Singapore ti bantuk, khi bantuk mi nung lawngte kha kan sawm hna la ti kha si. Cucu an sawm tak hna. Crusade kan van tuah ciammam le ka hin a zan khatnak ah Denmark pa nih a Denmark holh bang thawngṭha kan chimh. Kai thawh zau le ka thiam ning hi kan lik kan leh piak hna keimah nih. Holh kan leh piak hna Denmark holh bak khan tliang tein thiam tak kan leh piak hna. A thaizan aw Norway pa chim ṭhan ai. Norway holh bak kan chim hoi ciammam le kan leh piak dih hoi hna. Ka thiam khawh ning ti u. Amak taktak. A kip zan ah India pa nih van chim ve ṭhan hoi. Africa pa nih van chim ve ṭhan hoi. A thla tha bakin miphun dang holh vialte kha ṭha tein kan leh piak dih hna. Nal tak kan leh piak dih hna. Cu lawng cu kai za lo le vanmi holh bak kha ka leh kho hi rih. Pathian ai tongmi nih nan chimmi te pawl vialte khi vanmi holh ai telmi khi an tong ngai cu kan leh piak khawh dih hoi hna. Ca tluk bak cing ka thiam. Asinain a donghnak aw cu tluk i ka za ve ko ka thiam ve ko vanmi holh tiang ka thiam ko ka timi kha a phim ve ka pek ciammam le dawtnak na ngeih lo ruangah zeihmanh san na tlai lo tiah an ve ka ti ko cu. Tuak hmanh u le nau hna keimah nih dawtnak tein rethei ngang zan chiar holh kan leh piak ve hna le ka aw zong pin cik in ka hei man ve ko mi ah kan dawt tuk ko hna caw. Asinain dawtnak na neih lo ahcun zeihmanh na thiammi vialte kha kan reh piak lo santlai lo si tiah an ve ka ti le ka sung diam ai. Tuak hmanh u. Zei cu dawtnak si ve ne hnga? Dawtnak cu kan leh piak fam hna cu. Sihmanhsehlaw ka sung. Pahnihnak aw kan thawh ṭhan rihmi cu phungchim thiamnak laksawng a ti. Ka hei ngei hnga a ti. Biathuk vialte kha ka hei hngalh dih ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw dawtnak na ngeih lo ahcun a ti na sari lo ti bak kha si hoi. Zeihmanh ṭhatnak na nei lo ti bak kha si hoi. Phungchim khei thiam tuk hnga le a cim nan cim hnga lo. Che kan chim ko tiah nan hei ka ti hnga le nan hei ka peh piak peng hnga. Cu lawng si lo. Genesis biathlam tiang Bible vialte khi ka thiam dih hnga. Biathuk vialte ka thiam dih hnga. Atu cu Mirang pawl nih chet Bible lehlam nih ca an ṭial le ani nih cin ti ani nih khara ti ti lawng te kan chim hna mu. Khi hna nak ka thiam deuh hnga kei cu. An leh lio an ṭial lio a ṭialtu pa bak nih a thinlung a ka chimh hnga le cu ning bak cun Bible kan leh piak khawh dih hna hnga. Cu ka va thiam hnga ka va za hnga cu. A tang ah van pe rihmi cu cu lawng si lo na ti rih cu aw. Zumhnak khi ka nei hnga le a ti. Ka zumhnak a ṭhawn tuk ah hin a ti tlangpi khi ka ṭhialter khawh hnga ti. Kha ka zumhnak cak tuk hnga le khi tlangpi ṭhial a vai ṭhial hnga. Norway tlangpi lungpangpi hna khi ṭhial ne ka ti a vai ṭhial dih hnga. Pacific rili pi hna khi ka zum tuk ruangah ka ṭhawn tuk ruangah ka rengter dih hnga. Asinain keimah le ka vai lunghmuih tuk hnga. Ka za bak hi aw phungchim zong ka za he ka thiam he zumhnak zong ka cak khi ta ka vai ti hnga le ka vai lunghmuih ngai ko hnga. Asinain a phi a petu pa nih a ka zoh a ka zoh ṭhan le dawtnak na ngeih lo ahcun aw a ka ti ṭhan hoi ah zeihmanh na si lo kho kan pom hlawm piak kho lo kho ti an ka ti hoi. U le nau hna dawtnak kan timi minung nih kan timi dawtnak le Bible nih a timi dawtnak zei si te ne hnga? Alok chong bak khi si cang, khuaruahhar bak khi si cang. A voi thumnak ah a van nolh ṭhan ciammam le ka ngeihmi vialte hi a ti ka hei ṭhen dih ko hna hnga, mi ka hei ṭhen dih ko hna hnga ti rih. Cun ka pum hmanh kha khangh awkah ka va pe ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka ca ṭhathnemnak zeihmanh um lo a ti hoi ṭhan rih. Hi kong ah mah ti hin kan fian khawhnak dingah lak ka duh. Kan Khrihfabu nih rian nan ṭuan cemnak kan ṭuan cemnak cu Amazon a si. Laimi vialte nih Amazon ah atu ah ṭuan kan ṭuan tam cemnak a si cang. Cu Amazon a neitu pa cu Jeff Bezos a si. Amah hi vawlei cungah voi khat le bang a rum cem a si. Atu cu ka thei ti lo. Zeidah ka lawh hnga an kai tuk cio hna lo maw? Mirum cem voi khat rak chuak. Catluk in mirum pa nih cun CBC Khrihfabu ka rian ṭuan pawl warehouse nan fel tuk. Nan thawng nan pang kan theih ve ciammam hna le kai lawm tuk. Ka neihchiah chawva vialte, warehouse vialte, ka vanlawng vialte, ka motor vialte, ka bank vialte kan ṭhen dih hna. Nan duhnak paoh hmang u tiah a kan ṭhen dih ai. A tam tuk le ṭhennak ah no lung bak kan bun cu a tam tuk a neihmi hi. Keimah hna Indiana hi ka pek fuar ko caw. Khatluk bak khan minei pa nih a neihchiah vialte kha CBC kan ap bai. Cucu amah zong ai lawm. A dawtnak ruangah kan ṭhenmi bak kha si. Cucu doho biakhiaktu pa nih dawtnak na neih lo ahcun zeihmanh hi hi CBC biakmi hna santlai lo a si tiah a ti ṭhan dih cu. Amah zong nih aw hi tluk in maw kan dawt ko hna nain kan dawtnak hna hi zei ah rel ni lo atu cu thin sang seh ka pum law law bak kan pek hna kan dawtnak hna hi a lo kho ṭung lo le ka pum bak kan pek hna hong ka khang u khanghnak tiang kan pek hna CEBC tiah a pum tiang kan pek ai. Sihmanhsehlaw cu tluk cun a pum ai pe ko na cun dawhaw khang ding ah ai ap ko na cun dawhaw biakhiaktu pa nih biaceihtu pa nih cunglei kan bawipa nih dawtnak na neih lo ahcun zeihmanh zong santlai lo a si tiah a ti cu. U le nau hna zei hi hme dawtnak a si ne hnga? Ziah hme minung dawtnak kong kan chim tham ahcun kan va si ruangah kan nupi si ruangah kan dawt cio ko hme cu. Hi pa zong nih a kan dawt tuk ko hme cu. Zei ca ne hme dawtnak nei lo ahcun ti hi ti lengmang kan si ve ne hnga? Khuaruahhar bak a si. Beidong bak a si. A si ahcun Bible nih cuti a si ahcun Pathian bia in Bible bia in dawtnak a timi tak hi kan van kawl lai, kan zoh tuah hna lai. Kuaikhat Johan a ngan pali, a hme pasarih, a hme pariat, a ngan pali, a hme pasarih pariat kha kan rel hna lai. Ka fale hna a ti, dawtnak hi Pathian sin i a rami a si caah a ti. Pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian fa an si i a ti. Pathian kha an hngalh a ti. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Dawtnak kan ti lengmang mi, dawtnak na nei lo e, na bau e, an kan ti lengmang mi, cu dawtnak cu Pathian a rak si diam ai. Cu dawtnak a ti lengmang mi, Bible i dawtnak a ti lengmang mi cu Pathian a rak si diam. Dawtnak Pathian a rak si. Cucaah cun cu dawtnak Pathian nih cun a hmasa bik ah a voikhatnak bik ah a tonter tim cem ah a kan duhmi cu nangmah keimah hi a chungah nun ve i amah kha kan chungah um ve kha a rak timhmi a rak si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu Baibal ah kan hmuh. Kuaikhat Johan a ngan pali a hme 16 a dongh lei kha rel hmanh la. Pathian cu dawtnak a si, dawtnak a si i a ti. Dawtnak chungah a ummi paoh cu a ti hi aw. Dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah a um i a ti. A chungah Pathian a ummi cu a si tiah a ti. Cucaah cun nihin ni ah kan Pathian nih dawtnak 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 a kan ti lengmang mi amah a rak si. Amah chungah um hmasa u, keimah nan chungah ka um ve la ti ka rak si. Cu lawnglawng ah ṭuanpiakmi kha reh ding kan rak si hna. Kan rak si, kan rak si hna. Cucaah Jesuh Khrih nih Pathian nih a tahnak ahcun cu a chungah kan um hmasa lo i kan chungah amah um ve hmasa lo ahcun tlangṭhial kho zumhnak ka rak tuahmi vialte kha zeihmanh a si lo kan ti bak. Bible ning si ko caah mu. Chet holh kan lehpiakmi vialte hna, ka cathiamnak, ka holh thiamnak vialte, ka phungchim thiamnak vialte, ka neihchiah chawva kan pekmi vialte hna, kan pekmi vialte le a pum hmanh ai pek komi hmanh ah khan cu Pathian chungpi ah nunnak a nei hmasa lo e, a chungah a nun hmasa lo e, a chung ai khum hmasa lo ahcun Bawipa nih relpiak kan si lo ti kha fiang tein a lang. Tuchan kan chim si ahcun kan pianthar hmasa lo ahcun kan hrin ṭhan hmasa lo ahcun kan tuahmi thil vialte kha midang caah san a tlai tuk ko lai, a ṭhahnem tuk ko lai. Taksa vawlei ahcun san tlai lai e, a ṭhahnem lai e, kanmah ca tong thluachuah kir ko lai e. Sihmanhsehlaw thlarau lei mit kan conh a si si ahcun Pathian nih conh ning ahcun a tah ning ahcun relpiak kan rak si lo ti kha Bible nih fiang tein kan chimmi cu a si. U le nau hna, kan herh bikmi hi dawtnak Pathian neih hmasa a rak si. Cu dawtnak Pathian kan neih hnu i kan pom hnu ahcun kan tuahmi thil hi taksa zong a ṭha ṭhiamṭhiam i amah za zong a ṭha ṭhiamṭhiam ti kha hika zawn te ah langhter ka duh. Cucaah Jesuh nih a zultu hna sinah keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat van i daw ve u tiah a timi chungah kan lu khawhnak ding ahcun le minung lei kam in dawtnak ruangah le Pathian lei kam in zong ah dawtnak vialte kan tlin khawh ve nak ding ahcun chungnun kan neih hau. Cu Jesuh cu Pathian ah cun kan lu i cu Pathian cu hnget ṭhup in kan tlaih lawng ah Jesuh nih a kan cah takmi keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat pakhat van daw ve u ti kha kan tin khawhnak ding cu a rak si. Cu lam lawnglawng lam kan nei. Zeitluk hmanh minung vai daw si vai pe chain ko seh taksa ca ṭha ve ko e a hlawk ve ko e taksa thluachuah kan ca kir ve ko e sihmanhsehlaw hi a neitu pa a kan sertu pa nih amah chung kan khumh ziar lo ahcun a leng hong kan si sual ahcun cucu a poi tuk tiah an kan timi cu a rak si. Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bantuk hin van daw ve u ti kan tling khawhnak ding ahcun amah Pathian bik i tlaih ko hna si ti kha langhter ka duh. A donghnak ah cathiang ka relmi kha van nawl ka duh. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun a ti. A donghnak cu Jesuh nih a cahmi hna pakhat le pakhat nan dawt ahcun mi vialte nih hin hna hi amah a zultu kha an si tiah an hngalh hna lai a ti bantukin nangmah keimah ve zong nih zumtu kan sinak kha dawtnak in kan langhter khawh i pakhat le pakhat kan dawt ko si si ahcun an kan hmutu zumlotu tiang nih aw annih cu zultu an si hi Pathian fa an si hi fatak an si hi ti hi zum zumlotu hmurka a chuak kho ding si caah nangmah keimah nih cun zultu ṭha kan si khawhnak dingah cu Pathian bik cu i tlaih ko hna si ti kha kan chim khawh tawk siseh law Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Keimah nih kan dawt hna bantukin ti tlangtar hmangin thawngṭha a kan chimtu kan pastor pa cungah lawmhnak tampi kan nei. Nan i hlawk cio lai tiah zumhnak kan nei. Bawipa nih hmang chin ko seh. Tuchun tuzan lei kan i pumhnak, kan i pumhnak Pathian kan thangṭhatnak a dongh lei kan phan. Online in a kan pumhpimi si hna seh, hika hmun ah ra in a kan ai pummi dihlak nan cungah le caan a kan hmanpiaktu nan zapi cungah kan i lawm. Zarhkhat chung kan rianṭuannak cio le siang kan kainak cio ah siseh, inn kan umnak cio Pathian nih kan veng seh law, hmaizarh kum 20 kan tlinnak lawmhnak ni Pathian thangṭhatnak ni zongah kan i ton ṭhan khawh nakhnga thlacamnak in rak ap cio u. Hmaizarh ah dam tein kan i tong hna lai. Bawipa nih nan zapi thluachuah in pe ko hna seh. Kan donghnak ah hla number 153 hlahruaitu hruainak kan sa lai i a dih tikah senior pastor thluachuah peknak kan caan kan dihter te lai. Thangṭhatnak la sa ding dir khawm in rak dir hna la. Cang. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, online in lamhlat in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.